billah yang bermaksud dengan Allah boleh kita fahami secara mudah dengan mengingatkan balik pelajaran tauhid kita. Siapa yang belajar lah, yang tak belajar nasib lah. Dalam pelajaran tauhid, bila kita sampai ke bab qudrat Allah, qudrat dan iradah Allah, selalunya dalam kitab-kitab dicontohkan dengan contoh yang sama. Kitab Arab pun menyebut ungkapan yang sama, kitab-kitab Melayu pun menyebut ungkapan yang sama, iaitu roti yang dipotong dengan pisau. Bila kita potong roti dengan pisau, maka roti pun terputus. Kita kata putusnya roti ini, ada orang kata pisau inilah yang memutuskan roti. Orang kedua kata bukan, kuasa Allah, kuasa Allah yang Allah beri pada pisau yang memotongkan roti ini. Ada orang ketiga kata bukan pisau, bukan kuasa Allah yang ada pada pisau, tapi kuasa Allah semata-mata. Tiga-tiga ungkapan ini kita dikehendaki supaya berpegang teguh dengan yang ketiga, bahawa roti itu putus dengan kuasa Allah. Maknanya billah, la bisikin, tidak dengan pisau, wala bikratillah fisikin, dan tidak dengan qudrat Allah yang ada pada pisau, tetapi billah. Barulah akidah kita betul. Itulah akidah ahli sunnah wal jamaah yang bersih daripada unsur-unsur syirik. Tapi untuk sampai kepada putusnya roti itu dengan kuasa Allah, dengan Allah, macam mana kita boleh sampai kalau kita tidak lalui pintunya yang pertama? Langkah yang pertama kita tak mulakan dengan nama Allah, tak berhasil, tak tercapai. Billah jauh, tentulah jauh. Sebab itulah apa yang saya sebutkan ni boleh kita jadikan panduan dan boleh kita jadikan pengajaran betapa pentingnya kita beramal dengan zikrullah, Allah, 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 seperti yang kita pelajari dalam tarekat Naqsabandi. Walaupun orang ramai kata kita tak beramal, walaupun orang lain kata kita ni amal sikit, tapi kita faham rupanya yang sikit itu sangat penting, malahan terpenting. Bila yang sikit itu sangat penting atau terpenting, berarti yang sikit itu banyak. Bila ilmu tasawuf memang biasalah, yang sikit itu banyak, yang banyak itu sikit. Macam cakap orang gila yang kenal tak kenal, yang tak kenal kenal, yang dekat jauh, yang jauh dekat, yang hamba raja, yang raja jadi
yang hamba jadi raja, yang raja jadi hamba. Ini ungkapan-ungkapan di dalam ilmu tasawuf, macam cakap tak betul. Apa ni cakap? Yang jauh dekat, yang dekat jauh, yang dekat-dekat lah, jauh-jauh lah. Ini bahasa apa? Yang hamba raja, yang raja hamba. Ini apa pula? Yang kenal tak kenal, yang tak kenal kenal. Apa ni? Kadang-kadang kita ni bila dengar desas-desus, orang terdekat ni tak ada amal, tak ada jihad, kadang-kadang kita termakan juga. Senyap-senyap kita pergi berjihad, masuk parti. Ini barulah betul banyak amalnya. Jadi masuk tarekat ni dikira Allah, Allah. Apa kita dapat? Kerana ada murid saya yang bercakap itu, kita dikira Allah, Allah ni apa kita dapat? Kalau kita dapat billah itu tuan-tuan, segala-galanya insya-Allah. Allah dah janji, siapa yang menyibukkan diri untuk menyebut-nyebut, untuk mengingati aku tanpa meminta-minta apa saja, nescaya aku akan kurniakan kepada orang itu sebaik-baik perkara yang aku kurniakan kepada orang yang meminta-minta. Faham tidak tuan-tuan? Sekiranya seseorang hamba-Ku itu menyibukkan diri untuk mengingati aku, dikir Allah, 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 itu sibuk dirilah mengingati Allah, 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 tanpa meminta-minta apa pun. Ya Allah berilah pangkat, Ya Allah berilah harta, Ya Allah berilah itu, beri ini. Tak minta pun, Allah, Allah, Allah saja. Nescaya aku akan kurniakan kepada orang, kepada hamba-Ku ini sebaik-baik yang aku kurnia kepada orang yang meminta-minta. Orang yang minta-minta ni berdoa-doa, dikurniakan oleh Allah sesuatu yang terbaik. Kita fikir Allah, Allah, Allah akan bagi. Tapi maksudnya berzikir, sibuk zikir Allah, Allah ini adalah doa yang terbaik, kerana akan dapat perkara yang terbaik daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, yang dipilihkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi bila kita fahami tadi, billah itu kita boleh fahami dengan tadi, kita wajib mengiktikadkan putusnya roti itu dengan kuasa Allah, kehendak dan qadrat dan iradah Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita tak akan sampai kepada peringkat keyakinan seperti itu tanpa dimulai dengan berzikir Allah, Allah, sampai kepada zikir Sultanul Zikri atau zikir Latifatu Kulli Jasad, terasa zahir dan batin kita dan terasa seluruh kejadian Allah menyebut Allah, Allah. Barulah Allah tingkatkan kepada billah,